Raindrops keep falling on my head. And just like the guy who's feeling Samsung framleiðir vatnseld snjalltæki fyrir þig og þína sem þola íslenskt veðurfar. Kynntu þér málið á samsungmobile.is. Komið sæl og blessuð og velkomin í Spursmál föstudaginn 10. apríl. Ríkisstjórnin boðaði til blaðamannafundar í morgun til að kynna atvinnustefnu til næstu 10 ára en einnig bráðaaðgerðir til að vinna bug á verðbólgunni sem hefur verið að gera okkur lífið leitt síðustu mánuði. Andrés Magnússon, kollegi minn, fulltrúi ritstjóra á Morgunblaðinu, hann var á blaðamannafundinum þar sem valkyrjurnar 3 töluðu og hann ætlar að koma hér eftir skamma stund og fara yfir það sem helst bara á góma í þessum tillögum þeirra. Ríkisstjórnin hefur auðvitað farið mikinn síðan hún tók við 21. desember 2024 og hefur þar ekki síst borið á miklum skattahækkunum. Það sáum við í fjárlagafrumvarpinu fyrir árið 2026 og þá héldum menn kannski að nóg væri komið. En strax í janúar fóru menn að heyra af frekari tillögum í þessum efnum. Mér langar til að rifja upp vegna þess að við viljum halda stjórnmálamönnum við efnið og þannig að þeir standi við orð sín ummæli sem að Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir utanríkisráðherra lét falla þegar að ríkisstjórnin var kynnt og stefnuskrá hennar. Sjáu þið þetta. Við ætlum ekki að hækka tekjuskatta á fólk, við ætlum ekki að hækka skatta á lögaðila, við ætlum ekki að hækka fjármagnstekjuskatta og við ætlum ekki að hækka virðisaukaskatta á ferðaþjónustu. Svo mörg voru þau orð utanríkisráðherrans. Þau hafa ekki staðins tímans tönn. Það sáum við í fjárlagavinnunni á síðasta ári og líka í yfirlýsingum á nýju ári. Þann 30. janúar síðastliðinn kom Daði Már Kristófersson, fjármálaráðherra í viðtali í Morgunblaðinu og sagðist ekki sjá fyrir sér frekari skattahækkanir á fólk og fyrirtæki. Örfáum vikum síðar kynnti hann nýja ríkisfjármálaáætlun og þar kennir ýmissa grasa en meðal annars að finna þar stórtækar áætlanir aukna skattheimtu á baðlón, á bankana, vitagjald og sitthvað fleira. Við veitum ekki nákvæmlega hver bankaskatturinn á að vera þó Þórður Snær Júlíusson, einn af forsprókkum Samfylkingarinnar, hafi lekið í að það stefndi í það að þetta yrðu 6 milljarðar á ári. Fjármálaeftirlitið og Kauphöllin þurfti að bregðast við enda voru þetta innherja upplýsingar að öllum líkindum. En þetta eftir að koma betur í ljós. Þetta vont mál vegna þess að stjórnvöldin í landinu verða sína ákveðin fyrirsjáanleika gagnvart fólki og fyrirtækjum en þarna dregið í og úr og hlutum snúið á hvolf í einni svipan. Og þá rifjast upp ummæli sem að núverandi forsætisráðherra lét falla í viðtali rétt fyrir kosningarnar 2024. Þau eru þessi. Það bannað að plata. Það bannað að plata í þessu starfi. Þetta allt mjög áhugavert. Verst af öllu þetta fólk skuli ekki mæta hér og standa fyrir máli sínum. Það ekki síst vont í ljósi þess á sama tíma eru þau að reyna að veikja almenna og sjálfstæða fjölmiðla sem að reyna að halda uppi aðhaldi gagnvart stjórnvöldum í landinu. Þau virðast trúa því að það sé best að hafa eins eina fréttastofu, ríkisfréttastofuna sem að þau geta stýrt, bæði með fjárveitingum og með því að skipa rétta aðila í stjórn stofnunarinnar. Við ætlum hér innan skams að ræða málefni ríkisstjórnarinnar við Andrés Magnússon, en eftir það komið það til mín Sævar Helgi Bragason, Stjörnusævar og Herbert Guðmundsson, tónlistarmaður. Þeir ætla að ræða fréttir úr ýmsum áttum, allt frá Bæjarbíó í Hafnarfirði út í algeimin. Að því loknu kemur svo Jón Baldvin Hannibalsson, fyrrverandi utanríkisráðherra og sendiherra. Hann ætlar að ræða við mig Evrópusambandið og alþjóðamálin. Áður en að þessu öllu kemur ætlar hins vegar Ásthildur Hannesdóttir kollegi minn að fara yfir það hvernig pólitíkin blasir við okkur á samfélagsmiðlum. Fylgist þið með því. Stjórnmálafólki okkar tók páskana alla leið og ekkert nema leifar af þeim að finna á samfélagsmiðlunum þessa mundir. Sko leifar af páskunum, ekki stjórnmálafólkinu. Jesús, þetta hefði nú verið hægt að misskilja. Já, heyrðu, þetta fólk náttúrulega bara ennþá flest eitthvað að spóka í páskafríi því að næsti þingfundur ekki fyrr en á mánudaginn, sko. Já, ég veit, þessu lífi ekkert eðlilega misskipt, ha? En jæja, við skulum bara sleikja sárin og láta okkur hafa það að lifa þeirra páska hér og nú. Við skulum fara yfir þetta, let's go! Það alltaf verið að tala að ég tali eitthvað hratt, en það ekki ég sem að tala hratt, það bara þið að heyra hægt. Þið verðið bara að hlusta vel. Jæja, höldum áfram. Það var alltaf ekkert eðlilega viðeigandi að börnin hans Loga Einars, Hrefna og Úlfur hafi bara startað páskaháttíðinni með þessu snjókalla listaverki. Sjáu þetta? Snjó Jesú krossfestur. Jesús! Nei, ég meina, já, þetta Jesús.
Já, litlu hæfileika búndin þessi börn, bara alveg eins og pabbi sinn, í Jesú nafni, amen, sko. Oddfríður dómsmálaráðherra naut páskana til hins ítrasta með Símoni, kisoni sinni, vinkonum og dætrum og fjölskyldu og ég veit ekki hvað og hvað. Góðu matur og gott fólk, hún þarf bara ekkert meira, sko. En það sem gerðist þetta rétt fyrir páska, ég veit ekki, já, hún misti allavega mjög góðan mann úr sínum röðum rétt fyrir páska. Jakob Birgisson, aðstofamaður hennar, eða ekki lengur. Hann ákvað bara allt í einu að ganga burt og einbytta sér að gríninu. Í alvörunni, hvort á maður að hlæja eða gráta? Ég held ég ætla að gráta. Fjallahalla varði páskafrína miklu leyti í útiveru með stórfjölskyldunni. Já, íslenskasti Íslendingurinn var bara að njóta þess að vera með fjölluna á fjöllum og njóta allrar dýrðarinnar sem landið okkar býður upp á. Bara inhale, exhale í öllu þessu páskavorreti. Ísdrottningin Guðrún Hafsteins gerði nákvæmlega það sama á Fjallahalla. Great minds think alike og allt það, sko. Já, það er náttúrulega bara svolítið gott að hreyfa eins á sér raskatið eftir sófa, kartöfluhangs og páskaeggja át bara dægurinn löng í fríinu, sko. Vel gert, stelpur. Þorgerður Katrín svaraði páskahugleiðingum Patricks Hæmi og reyndi að kveða niður ýmsar áhyggjur hans. Bling, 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 ha. Það er enginn að fara að senda patta í stríð á minni vakt, sko. Nei, thank you, Jesus. Tokka leit líka örlítið í baksýnisspegilinn á dögunum og rifjaði upp nokkur góð augnablik frá dásamlegri páskaferð til Ítalíu fyrir 31 ári síðan. Takk fyrir pænt, ha. Gaman að þessu samt. Rauðir Converse strigaskór gerðu bara allt betra hér í den. Bryndís Haralds fór inn í páskana í Harry Potter búningnum sínum og töfraði fram fálka sem hún segir að sé Íslands eina von til bættra lífskjara. Og ég trúi henni. Er það ekki bara? Jú. En svo fór hún líka bara hýra á brá í göngutúr með sínum ekta manni og loðbarninu Kókó. Það er krútlegt nafn. En já, bara end of story hjá Bryndísi Haralds. Kristrún Frosta hefur formlega tekið við titlinum af sjálfu konginum okkar en hún veit svo vel af sér þessa dagana og hún nennir ekki að reyna að finna betra myndefni en fjessi og sjálfri sér. Ég skil hann svo fullkomlega vel. Enda bara með vel öfundsvert andlit. Má ekki segja það? Jú, ég held það. Það var bara páskaselfie á pæjuna. Sís! Rósa Guðbjarts lagði land undir fót og hélt páskana fjarri heimahugum þetta árið. Það þýðir auðvitað að maður þurfa að éta alls konar sérkennilegar páskasteikur sem að bara ekki roði í fyllt Made in Iceland lambalæri, sko. En Rósa klikkaði ekki á sér íslenska páskaegginu til að kjamsa á. Það verður að vera, annars eru bara ekki páskar. Þessir íhaldsmenn maður, það má aldrei neinu breyta maður, já. Jón Gnarr fór líka á vit ævintýrana og sleikti sólina í Barcelona með Jóku sinni. Eða Barcelona eins og við Íslendingarnir myndum segja það, ha. Hann keypti sér krokkskó og rassakrem. Já, hann keypti sér rassakrem í Barcelona. Alveg topp næs, gott krem, gott í þessu. JP Orkumóladóttir eignaðist lítinn páskaunga á dögunum. Lítill drengur fæddist inn í fjölskylduna sem nú er hægt að kalla vísitölufjölskyldu. Woohoo, yay! Til hamingju með fullkomnu viðbótin ykkar. Líkamsræktabuffið Sigríður Andersen gaf almenningi 2 góðar ástæður fyrir því að Ísland ætti ekki að ganga í ESB. Sigga, sko. Hún veit alveg hvað hún syngur. Tja, já, allavega svona yfirleitt. Nanna Gunn, litla systir Simmadabba átti afmæli núna í gær, 9. apríl og óskuði ammóskvísunni svo leiðis mikið til hammó með ammó. Já, svo mörg voru þau orð. Það eru fleiri orð sem að við getum hundið, meðal annars í nýrri atvinnustefnu fyrir Íslands til næstu 10 ára. Andrés Magnússon, kollegi minn, er kominn hingað. Hann var niður á Hverfisgötu, þar sem ríkisstjórnin var að kynna tillögur sínar og ég ætla að ræða hérna við hann næstu mínúturnar þessa atvinnustefnu, en ekki síður nýja bráða áætlun til þess að reyna að bregðast við verðbólgunni sem hefur reynst þrálát og miklu meiri heldur en stjórnvöld þorðu að vona. Blessaður og sæll. Heill og sæll. Þú varst þarna niður frá. Þetta er það tvöfaldur blaðamannahundur? Já, það má nú segja. Hérna, það hefur staðið lengi til að kynna þessa atvinnustefnu og mikil vinna sem er búið að leggja hana í samstarfi við atvinnulífið og verkalýðshreyfingu og svo framvegis. En það fór svona minna fyrir henni en ella vegna þess að aðalfréttin, hún fólst í þessum bráðabirgðaaðgerðum sem á að gera núna 1. maí til þess að stemma stigu við verðbólgu en aðalega til þess að lína þær þjáningar
sem að landsmenn eru búin að vera að finna við bensíndælurnar undanfarnar vikur. Þau boðuðu að það yrðu mögulega einhverjar ef til vill aðgerðir eftir páska, nú eru þær komnar fram. Forsætisráðherrann hafði reynda sagt á þeim tímapunkti að það væri nú bara svo mikið sem ríkisstjórnin gæti gert. Nú liggur þetta fyrir, þetta eru 3 tillögur. Sko, ég held að þær aðgerðir sem menn voru að vænast eftir páska, þetta sé ekki þær. Þetta er sem sagt tímabundin aðgerð til þess að, eins og ég sagði, lina þjáninguna við dæluna, en menn voru að vænast kannski þess að það kæmi eitthvað meira einmitt samstarf, samráð við atvinnulífið víðtækari efnahagsaðgerðir og menn ekkert endilega að tala að það eigi að vera eitthvað kjara inngrip ríkisstjórnarinnar, heldur mögulega eitthvað annað. Þegar að við spurðum það hvort að við getum séð eitthvað eins og að þeir eru hreyft í vinnumarkaðsmódelinu eða spurðumst fyrir það sem kom fram hjá Seðlabankastjóra bara í gær það að það yrði að gera eitthvað og hann benti sérstaklega á vísitölubindingu í hagkerfinu. Það tóku því víðs fjarri að eitthvað slíkt væri á dögum og Inga Sæland með þess að bara frekar reið við þegar að sko það var bara nefnt orðið vísitala. Já. Þannig að menn eru kannski að bíða eftir einhverju aðeins meiru. Það breytir ekki hinu að þessi tiltekna aðgerð að lækka virðisauka á eldsneyti á bíla skiptir heilmiklu máli. Nú er 10. apríl. Þessar aðgerðir eiga að taka gildi 1. maí. Já. Þangað til ýmislegt gerast og Hormúsund er að opnast og lokast, við vitum ekki hvernig það er, þannig að næstu 20 dagana reyna þá bifreiðaeigendur sem enn eru á jarðefnaeldsneyti að halda í sér því að lækkunin kemur til þarna á sjálfan verkefnisdaginn. Ég var að skoða þessar tölur, 15.000 króna bensínreikningur, hann lækkar 1.500 krónur cirka bát, rétt ríflega það. Þetta gæti haft, ef mér reiknast rétt til, svona 0,3% áhrif á vísitölu neysluverðs. Sko, það munar strax minna, þannig að það er nú eitthvað. Við skulum alveg gefa þeim kredit sko, fyrir það. Já. En það er líka eins og Kristrún, hún benti á, hún sagði sko verðbólga, hún snýst ekki bara einhverja hagtölur, krónur og aura, hún snýst líka hugarfar. Og verðbólguvæntingar, þegar að fólk telur að verð muni hækka, þá fara aðrir að staða að hækka sitt verð og þetta er alveg rétt hjá henni. Þannig að þessi aðgerð ríkisstjórnarinnar til þess að reyna að slá á verðbólguvæntingar, hún er góð smakleg, hvort hún dugir hins vegar, önnur saga. Þau ætla á sama tíma að vakta verðlagi, þau eru bæði að beita samkeppniseftirlitinu og alþjóðasambandinu fyrir sig, þau eru með svipun á atvinnulífinu og segja við erum að fylgjast með hvað er að gera. Já, kannski, sko, þarna voru lagðar fram tillögur í 3 liðum. Eins og það var eitthvað rosalega mikið mál. Það er bara ein tillaga þarna og það er það að lækka vaskinn á bensinni þetta stutta skeið. Hitt er meira og minna bara til þess að segja eitthvað. Sko, þetta er mitt bráðaaðgerðir en mig rækir rogast aðeins þegar ég sá að eina bráðaaðgerðun sé fjölgun hleðslustöða. Hvernig á það að slá á verðbólgu? Rafbílaeigendur munu áfram þurfa að rafmagna bílana sína og bensínbílaeigendur bensín. Þú breytir ekki bensínbíl í rafbíl með því að fjölga hleðslustöðum. Nei, og það er líka, ég meina, þær töluðu það að þetta væri eitthvað svona rosalegt mál til þess að létta þrýsting og eitthvað og ferðamenn hefur að kalla eftir því að það var þetta loka hringnum hvað þetta varðaði og svo framvegis. En það eru að tala að það veri heilar 500 milljónir settar í það að fjölga hleðslustöðum sem er ekki mikill peningur. Síðan kemur þetta í ljós að þetta eru nú bara 200 sem eru að hækka sko, því að það eru að tala 300 sem var áður gert ráð fyrir í þetta sama. Þannig að þetta er kosmetík, þetta skiptir ekki öllu máli eða bara kannski engu máli. Þannig að þetta er í raun og veru ein tillaga til bráðaaðgerða. En það er svolítið feit tillaga, sko. Já, hún er það. Segjum sér svo að verðbólgan haldist óbreytt núna í aprílmánuði. 5,2%, farin niður í 4,9% þá með þessar aðgerð ef allt annað helst óbreytt. Menn eru ennþá yfir 4,7% mörkunum sem að menn eru að horfa til varðandi endurskoðun kjarasamninga í 1. september og enn frekar yfir 4,4% markinu sem að þessi hlaupandi 6 mánaða mæling er að hluta til við með líka. Jú, sko, það verður örugglega fróðlegt að spyrjast fyrir það svona núna eftir og þegar ríkið fyrir að setjast í kringum þetta. Hvað kom til? Vegna þess að það er ekkert langt síðan að við höfum verið að ganga ráðherra það ætli ekki að gera eitthvað, þurfum ekki að gera eitthvað núna og svo framvegis. Og því var allir til hliðar á þarna einunni, við bara planið heldur og við ætlum að halda áfram. Þannig að eitthvað hefur gerst ekki bara í hugafæri landsmanna, heldur líka í hugafæri ríkisstjórnarinnar.
til þess að þær koma þarna inn á þennan fund með þessa tillögu og allt í einu þá, þú veist, þarf að gera eitthvað hér og nú og Guð láti gott að vita. Það er hins vegar annað sem að maður velti fyrir sér að þegar það er að kynna þessar aðgerðir þá koma nýjir orðaleppar. Þú manst eftir hvað átt að gerast síðasta haust, sko, verðmætasköpunarhaustið, já. Já, og núna heyrðu við allt í einu, verðlækkana sumar, sko, það er nú eitthvað þess að hlakka til. Og svo hefði frábæra nýyrði hleðslugat. Þau ætla að loka hleðslugatinu. Já, já. Hvað sem það nú þýðir, sko, hérna og bara... Hvað er það gat að finna? Ég meina að þú getur bara tróðið upp í þitt hleðslugat, sko, en ég spáði reyndar, sko, að grínista þjóðurnar eftir að leika sér svolítið að þessu orðfæri. Hleðslugati. Og ég held að það sé góður álíking til ríkisstjórnarinnar að þegar hún er að búa til einhverja svona væntingar í kringun einhver nýju frábær orð, að þið hugsið það aðeins. Það eru 17 dagar síðan að fjármálaráðherra lýsti yfir að það stæði ekki til þess að lækka virðisaukaskattinn á eldsneytið. Við erum að sjá stjórnvöld innan Evrópusambandsins burðast með þetta sama vandamál á Spáni, í Pólland og víðar. Evrópusambandið slagar á puttan á þeim og segir þið megið ekki lækka skattinn. Þannig að stjórnvöldin sem ætla að koma okkur inn í Evrópusambandið núna, þau eru að beita aðgerðum sem að við værum ófærum að gera ef við værum þar inni. Algjörlega, og ég get sagt það að ég ræddi þetta nú við 2 kollega hérna á öðrum miðlum sem að vorum að tala um það, heyrðu, við fengum allt og fáar spurningar, allt og stuttan tíma til að spyrja út úr. En þetta var eitt af því sem að menn voru að velta fyrir sér. Að þessar aðgerðir sem eru boðaðar í atvinnustefnunni, sem að ég held að séu flestar frekar óumdeildar og fólk getur bara vel tekið, sem og þessi aðgerð varðandi eldsneyti núna, væri eitthvað að þessu hægt ef Ísland væri komið inn í Evrópusambandið. Eitthvað sjálfsagt en ekki nærði allt. Við höfum eftir að krífa það betur, þetta er þetta meira plagg og þú ert nýkomin á fundinum rétt svona með flautirnar ofan að þessu. Hvað sýnist þér helst í þessu? Ég sé að það er minnst á ferðaþjónustuna sem glemdist í fyrstu drögum í haust. Já, sko, eins og ég segi, almennt séð er þetta ágætt og við raun og verum að segja margt í þessu er þannig að ef það væri ekki, það væri fréttaefni. Reyndar athyglisvert að þetta var kynnt sem þetta var í fyrsta sinn í Íslandssögunni sem að atvinnustefna hefði verið kynnt af hálfu stjórnvalda. Það er nú reyndar misminni vegna þess að Jóhannustjórnina, hún kynnti atvinnustefnu 2020 eins og mann kannski muna árið 2010. Það varði ekkert mikið úr henni. Það er ýmislegt sem tónar saman í sko áætlunum þá sem að rættist nú bara svo og svo. Og þessu, en þó það er eitt grundvallamunur í þessu plaggi að þá er mikil áhersla lögð einmitt á það að auka framleiðni, að nýta auðlindir landsins og orku, þar kveður við allt annað tón. Þannig að ég held að sko, það megi alveg vera sko, bjartsýnn að þetta plagg reynist ágætlega, en það mun alltaf velta því sko, hvar liggja dítilinn, eins og sagt er. Og af því að þessi ríkisstjórn gumaði nú að því að hún væri verkstjórn hérna í upphafi. Það er, held ég, ágætt sko, verkstjórn á þessu að því liti til að það er aðgerðir sem að þarna eru settar niður á blað, að það eru settar á ráðuneyti. Þannig að það eru tiltekja ráðuneyti sem að sinna tilteknum verkefnum. Við getum þá rukkað viðkomandi ráðherra ef það er eitthvað að klikka. Það er gott. Ég sé í inngangi forsætisráðherrans og hún segir að þessi atvinnustefna veiti fyrirsjáanleika til fjárfestinga og uppbyggingar. Það er nú þvert á það sem að ríkisstjórnin hefur verið að bjóða upp á með þessu skattarhringlu öllu saman og mjög misvísandi skilaboðum varðandi þessa Evrópusambandsumsókn og annað í þeim. Jú, það auðvitað hefðu við líka geta verið leiðileg við þar og spurt heyrðu þið að tala hér aukna framleiðni og það er að hjálpa henni. Eru auknar álögur á útflutningsgreinar vel til þess fallnar sko. Það er alls konar svona og þetta er kannski sko, helsti vandi ríkisstjórnarinnar í hnoðsku til þessa hefur verið að valkyrjarnar hafa sett fram alls konar markmið og haldið því fram að það sé plan, en það er ekki plan, það er bara markmið. Bara mig dreymir dásamlega hluti í framtíðinni, en til þess að þeir rætist þá þarf það að segja frá því hvernig ætlar að gera það og áætla það hefur vantað svolítið mikið. Það sést hins vegar í þessum plöggum að það er svona smá einhverja væntingar sem við getum haft til þess að eitthvað af þessu kunna rætast. Nú hefur gefið það svo bátinn að ríkisstjórninni, þau eru að fá slæma mælingar varðandi ESB-drauminn, stjórnin er óvinsæll en vinsæll í ákveðnum mælingum. Hvernig var stemningin hjá valkyrjunum? Voru það jafn upplýstjarfar og verið hefur? Já, veist að mér fannst það. Kannski það hefur bara verið svona næstu því voru í lofti, sko, bjarti yfir og svona. Já, í snjónum. en þeim fannst í þeim leiður greinlega betur með það að geta komið fram
og sagt eitthvað. Eftir að hafa verið allar þessar vikur og undan þegar að bara menn fundu hvernig einmitt verðbólgan hækkaði og ófriður út í heimi og allt þetta sem að vekur áhyggjur af fólki, að þær loksins brutust út úr því að segja nenni, planið verður að halda og segja, ok, planið heldur en hérna eitthvað sem við ætlum að gera núna. Andrés Magnússon, pólitíkin nemur í staðar, við erum að fara að kynna í blaðinu á morgun fyrir ætlanir okkar pólitísku umfjöllun sveitarstjórnarkosningarnar, það eru spennandi vikur framöndan. Já, bara stórkostlega spennandi vegna þess að við erum náttúrulega að sigla núna inn í þetta sveitarstjórna sísón og nóg að gera og þú er nú reyndar alveg eins og útspýtt hundskinn í nánast hverri sókn landsins að tala við fólk. Þannig að það verður engin breyting á? Engin breyting á. Við höldum fundi út á landi og við verðum með leiðtogakappræður hér í stúdíói og víðar svo sem. Þannig að það er nóg að gera í því. En á sama tíma þá eru náttúrulega þessi Evrópumál að þau eru öll komin af stað. Svo er svælast fyrir að blandast inn í þetta öll öldur? Já, það er óhjákvæmlega mun að blandast einhver hluti inn í en við líka þurfum að breyta eins og með okkar plönum til þess að ræða það því að bráðum bara er komið sumar og við vitum alveg hvað gerist þá. Fólk fer út á land, það fer út í lönd og jafnvel þeir sem eru heima að rækta garðinn sinn, þeir hafa bara margt betra við tíman að gera en að velta fyrir sér einhverjum stefnumálum Evrópusambandsins. Algjörlega ósammála því reyndar, en þetta eru sannlega spennandi tímar. Hvetjum fólk til að fylgjast með í blaðinu í fyrramálið og svo allra næstu dögum. Algjörlega. Við ætlum hins vegar að halda ferð okkar áfram. Við ætlum að ræða hér núna við góða gesti, Sævar Helga Bragason, Stjörnusævar og Herbert Guðmundsson, tónlistamann. Þeir ætla að fara hér yfir áhugaverðar fréttir. Nýr og alrafmagnaður Kia EV5. Engar hindranir. Komdu og reynsluaktu. Askja. Samsung kynnir nýjan Galaxy S26 Ultra. Meira frelsi, meira næði. Can you do this? Kynntuð málið á samsungmobile.is. Klæddu bygginguna í stíl með álklæningu frá Límtré Vírnet. Íslensk framleiðsla, nýsköpun og áratuga þekking. Kynntuðu möguleikana á limtrevírnet.is. Skaðabætur, miskabætur, sárabætur, sjúkrabætur, slysabætur, uslabætur, þjáningabætur. Bótaréttur.is 520 51 00. Vantar þig bílavaraluti? Á Polsen.is finnur þú bílavaralutina út frá bílnúmeri. Velur viðeigandi varaluti og pantar. Við sendum all land. Polsen.is. Fever Tree. If 3/4 of your drink is a mixer, mix with the best. Hér hjá A4 húsgögnum bjóðum við upp á fjölbreytt úrval skrifborðsstóla við allra hæfi. Endilega kíktu til okkar í heimsókn í Skeifuna 17 ef þið vantar frekari upplýsingar. Við þökkum Andrési Magnúsinni fyrir samtalið þessu mál og við óskum þess að ríkisstjórninni vegni vel að þessari vegferð. Það skiptir máli fyrir þjóðina alla, þjóðarbúið og einstaklingana sem landi byggja. Hingað eru hins vegar komnir góðir gestir til þess að ræða fréttir vikunnar og sitthvað fleira. Það eru þeir Sævar Helgi Bragason sem oftast er nefndur Stjörnusævar og Herbert Guðmundsson, hann er einfaldlega stjarna. Komið þið sælir. Takk fyrir. Mér langar eiginlega í upphafi til þess að ræða þessa miklu atburði í Bandaríkjunum. Geimskoti mikla, er ekki von á þessum víðförlustu geimförum sögunar til jarðar bara í nótt? Jú, þeir lenda bara skömmu eftir miðnætti, núna aðfaranótt laugardags, eftir 8 daga ferð í kringum tunglið og það er náttúrulega fyrsta skipti sem að menn ferðast í tungl síðan í desember 1972. Þannig að tunglferðir manna eru hafnar að nýju sem er bara frábært. Hvað eru þeir á mikilli ferð núna? Hvers konar ægikraftar eru þetta? Þau munu setja hraðamet á leið sinni inn í gegnum andrúmsloftið okkar. Þau setja detta svona inn í andrúmsloftið eins og loftsteinn og þá er eins gott að hita skjöldurinn undir, haldið þeim úr lífi, þannig komast nú allavega í gegn og ferlið tekur sirka 13 mínútur. En þegar þau skella á andrúmsloftinu þá er það ferðast á svona sirka 40.000 km hraða klukkustund. Og bara til að setja það eitthvað samhengi að þá getur komist hérna frá Íslandi eða sem bara frá New York til Tókjó og svona cirka 20 mínútum. Þannig að þetta er gífurlegur hraði og hitinn sem myndast þegar geimskipið snertir lofthjúpinn nær hálfum hita sólarinnar, þess að 2600 gráðum. Þannig að nú er bara vona að það sem klikkaði og fór helst úrskeiðis í fyrstu prófun Artemis sem var hitaskjöldurinn, það sem búið að lagfæra það allt og þau komist heila húfi og lendi í hafinu.
Og þetta snýst allt rétt endurkomu horn sem að, ef ég mann þetta rétt, maður treystir því líka að þeir sem að koma þessu hjá NASA sé fólkið sem að sleppti ekki starffræðitímanum. Nei, akkurat. Þetta náttúrulega ótrúlegt verkfræðilegt afrek og þessi ferð snýst fyrst og fremst náttúrulega að prófa þetta allt saman, prófa geimskipið í kringum tunglið og komast heim heil og húfi aftur með áhöfn í fyrsta skipti. En jú, þarna eru miklir og frábærir nemendur sem eru orðnir sérfræðingar í dag í verkfræði eða starffræði eða eðlisfræði einhverju slíku og við bara stólum á það að þau hafi unnið vinnuna sína vel og það ekkert annað sem bendir til þess að svo hafi verið. En við höfum þessa gríðarlegu tækni í dag, ótrúlega tölvutækni, bara hreinlega í símanum okkar, í talningum, í þessum ofurtölvum og gagnaverum og hvaðina og sífellt meiri þekkingu á himintunglunum og geimnum. Hvernig gátu menn gert þetta á 7. áratugnum þegar að Kennedy segir við erum að fara til tunglsins? Ekki að því að það er auðvelt heldur að því að það er erfitt, en með þessum ótrúlega frumstæða búnaði. Já, þá var bæði pólitísku vilji og fjármagn sem fylgdi og síðan bara 1972, þá var ákveðið að hætta við Apollo 18, 19 og 20 og þá var planið gert að búi til geimstöð á sporbrautum jörðina sem var gert og kallaðist Skylab. Og fjármunirnir minnkuðu sem að ríkið veitti til NASA þannig að það var ekki lengur til fé og ekki heldur pólitísku vilji til þess að fara til tunglsins áfram heldur snerist það geimstöðuna og líka geimferðina sem var sálug. En þú þarft meira fjármagn og pólitíska vilja og þú þarft tækni. Já, tæknin bara og í raun og veru ekkert ósvipuð í dag eins og við notuðum fyrir 50 árum. Þá höfðum við þessa kröftugu eldflaug og náttúrulega tunglfar sem menn höfðu smíðað. Núna er ekkert tunglfar til ennþá. En það í smíðum hjá bæði Blue Origin og SpaceX. Þannig að í raun og veru vandamáli að komast til tunglsins bara nógu stór og kröftug eldflaug. Hún hefur bara ekki verið til í hartnær 50 ár. Fyrir núna. Herbert, mennstu á tunglið þarna 69. Hvar varst þú þegar það gerðist, manstu það? Já, bara inn í Laugarneshverfi. Bara byrja í bransanum og æfi í bílskúr bara í hljómsveitinni Raflost. Sem unglingur? Já. Það var bara yndislegt sko. Manstu þetta vel þennan tíma þegar menn að stíga á tunglið? Já, þetta var sakafréttir sko. Og ég gleymi aldrei deginu sem að John F. Kennedy var skotinn sko. Þú manst það líka? Já, maður. 63? Já, ég gleymi því aldrei sko. Nei. En svo náttúrulega eru þessar efasemdir sem eru búin að vera að koma upp í dag. Hvort að þetta hafi allt verið sett á svið. Og það bent á alls konar eitthvað stíi sem datt í mynd þarna og fáninn. Já, og fáninn og svo þegar hún fór upp flaugin sko eða geimskipið þá hver var með þá kameru, skilurðu? Já, þú sýndi það. Ert þú ein af þessum efasemda röddum? Ég hef ekki tekið þátt í sko. En mér finnst margir... Nú er að verða breyting á því. Já, mér finnst margir punktar mjög athyglisverðir, skilurðu, en ég veit ekki nóg mikið þetta til að geta dæmt það sko. Hvernig ætlar að svara fyrir þetta? Ég get svarað þessu öllu sko. Okay. Já, fyrstulega fánin eitthvað sem kemur alltaf upp. Af hverju blakti fánin? Og fánin blaktir ekki. Það sem var með fánan að það eitt prik sem sett ofan í tunglið og annað sem heldur hennum uppi. Þannig að hann lítur út fyrir að vera blaktandi því annars myndi hann náttúrulega falla niður. Hann var 2 prik sem þarna eru, 1 lárétt og 1 lóðrétt. Hver tók myndina þegar þau fóru aftur upp? Það var sérst gert í Apollo 15 og Apollo 17. Þá var bíll tekinn með til tunglsins í fyrsta skipti og á henni var myndavél sem var fjarstýrt frá jörðinni. Þannig að það var einn mjög stressaður stjórnandi myndavélarinnar í Houston að bíða eftir niðurtalningunni og hann þurfti að setja skilaboðun af stað örlítið áður til þess að geta fylgt eftir og gera ráð fyrir seinkuninni á skilaboðunum frá jörðinni til tunglsins. Þannig að hann var hérna svitnandi og svo klikkaði það, en það hefnaðist í Apollo 17 hins vegar. Var þetta Land Rover bíllinn? Já, svona næstu því sko. Hann var reyndar rafbíll, hann var fyrsti bíllinn sem var ekki á tunglinu var rafmagnsbíll og hann var með svolítið öðruvísi dekkjum af því það gengur náttúrulega ekki að hafa einhvers konar loftdekk á tunglinu, heldur voru þau svona úr áli, opin og það klikkaði eitt og annað og svona, já. Erum við búin að kveða niður efasemda raddirnar sem að berðust innan með þér? Það er aldrei að vita. Er það ekki? Jú. En hvenær munum við sjá menn aftur fara á tunglið? Menn hafa verið að tala 2028. Við höfum heyrt efasemda raddir það meðan hann sér heima frá íslenskum sérfræðingum sem hafa starfið á NASA. Einmitt. Sko það alltaf verið að breyta þessum áætlunum hjá NASA og nýji forstöðumaðurinn hann breytti áætlunum núna og gerði fólki kleift að fara í þessa fyrstu för en ef plönin ná fram að ganga þá gert ráð fyrir að prófa tunglendingarförin á sporbrautum jörðina á næsta ári og svo þá 2028 að lenda mönnum í fyrsta skipti
með þá öðru hvort þessar tunglendingar fara frá SpaceX eða Blue Origin. En hvort þau plön standist, þá verður bara komið í ljós, það fer eftir hvernig heimkominni kvöld gengur og líka hvernig smíði tunglendingar farin að tekst. En við bara vonum það besta að þetta ná allt fram að ganga og svo ef það gengur að lenda 2028, að þá að gera þetta reglulega og koma upp varanlegri bækistöð á tunglinu, þar sem menn geta dvalið tímunum saman og þá ætti hún að smíði hennar að ljúka svona í kringum árið 2036 eitthvað svoleiðis. En hvort það rætist verður bara tíminu leiðiljós. Það handað við hornið. Reagan sagði þegar að Challenger-flugin sprakk að það væri verkefni geimfaranna að víkka sjóndeildarhring mannsins. Þeim hefur alltaf tekist að þessar myndir sem við erum að sjá bæði af tunglinu og með jörðinni í fjarska og allt þetta. Þetta er lyginni líkast. Þetta er náttúrulega bara stórkostlegt og tilfinningi sem bærist í brjósti mér því ég sé þessar myndir er sko öfund fyrst og síðast. Eitthvað mikilfenglegt en ég er dauð öfund af fólki að þau hafa fengið að njóta þessa útsýnis og sjá hérna sólmyrkva til dæmis frá tunglinu. Myndirðu þora? Ég færi á eftir ef ég hefði tök til þess. Það er þannig? Bless við fjölskylduna, við sjáumst þetta 10 daga eða eitthvað svoleiðis. Ekki spurning, ég held að þetta sé mesta ævintýri sem hægt er að upplifa. Þetta er með sláð í förstu. Herbert, myndið þú treysta þér? Nei, ég er alveg sáttur bara hérna niður á jörðinni. Mér líður rosa vel hérna sko. Þú var ekki til að taka lagið út í geimnum? Þeir gerðu það geimfararnir, tóku hérna David Bowie lagið. Þeir tóku það, sungu það og gerðu myndband. Hérna Space Odyssey. Já. Við skulum vona að heimför þeirra verði heilög eins og segir í sálminum. En Herbert, ég hef nú lengi ætlað að fá þig hingað á svæðið. Við erum nú ræktarfélagar og erum að rífa járnin saman. En þú ert líka að fara alltaf tónleika. Já, á þarnasta föstudag, 17. Í Bæjarbíó Hafnarfirði. Já, flakkaðum ferilinn. Þetta er orðinn langur ferill. Þetta er svolítið, þetta er eitthvað árum. Hvað er þetta margir áratugir? 4, næstu 5. Já. Frá því ég byrjaði 69 í skólanhúsið í Laugalækjarskóla. Já. Get ég slegið í föstu að frægðarsólðin hafi aldrei risað hærri einmitt núna, bara út frá því að þú ert eins og útspýtt hundskinn að skemmta, þú ert gríðarlega eftirsóttur. Já, þetta er bara blessun, ég kalla þetta blessun, því að sko málið það, ég er að fara í minnigigginn, þar sem að fólk er að halda ammæli, það eru 60, 70, 80, 100 manns og ég tek svona gigg. Og það er svo gaman, þá bara ég með lítið söngjöri sem passar í stofuna heima hjá þér eða stærri kerfi ef þetta er í sal og já, ég er bara þekktur fyrir það að vera í minni giggum og bara það er svo gaman líka að nálgast fólkið þarna nægja að hitta þúsundir manna í litlum giggum sem safnast þá í stóran hóp þegar upp er staðið. Ég hef verið viðstaddur kvöldverð á Nordica hótelinu á 100 manns. Já. Þú mættir þar snemma kvölds og þú gerir allt vitlaust og það var eiginlega bara allur vindur úr mannskapnum eftir þetta. Við náðum okkur ekkert á strik þegar þú varst farin. Já, takk fyrir það, gott að heyra þetta. Það snýst að tímasetja þetta rétt. Já, þetta er eins og ég segi. Mín gæfi er að eiga lög, þetta nokkur lög sem bara setja allt í gang. Já. Og eins og Can't Walk Away og með stjörnunum og Hollywood og sem gott byrjunarlag og þannig að þetta hefur hjálpað mínum ferli mikið. Þú ert að fara yfir þetta núna þann 17. og fólk getur kett þess að miða á Tix en þú fær til þín góða gesti veit ég. Já, ég verð með heiðurgest á tónleikunum með Stefán Hilmarsson og síðan verður Axel Ó. Ég gerði countrylag í nokkrum árum og Axel Ó er algjör country kongur og syngur bara eins og amerikani og hann kemur hérna og syngur lagið Driving Wild ef menn vilja finna það á Spotify og mjög skemmtilegt að fá hann sem gest líka og Steppi náttúrulega gullamanni og bara með mikla sögu í sinni tónlistarsögu og er bara frábær drengur, gott að fá hann. Þú ert enn að semja? Heyrðu, já, ég er að vinna 4 lög núna. Með stjörnunum er kannski nýjasti svona stórslagarinn, hann hefur algjörlega slegið í gegn. Já. Og raun og veru tók bara feril minn og lyft honum upp sko. Já. Sem gerði það að verkum að við feðga vorum í 21 árs afmæli núna í síðustu viku að skemmta. Já. Og það er líka svo mikið blessun að ná til unga fólksins. Ólíkra aldurshópa. Já. Síðan var ég í gær, þá var ég kallaður í 90 ára afmæli konu. Já. Og beðin að taka 3 lög. Og hún bara heimtaði það að börnin sín gæfu sér mig í afmælisgjöf. Já. Og þú hefur orðið í því, að sjálfsögðu. Já.
þá langar mig til að færa talið að fréttum sem bárust í gær, Björgvin Halldórsson allur, mikill kóngur á tónlistarsviðinu, ferill sem sparar hálfa öld og þetta eru lög sem allir þekkja eins og þínir helstu slagarar. Björgvin maður sem þið þekktuð? Þið voruð úr sama bæjarfélagi? Sveitungar allavega, já, hann alltaf hefur verið risi í Hafnarfirði og sem hafnfirðingur þá bara tekum við svona fréttum að sjálfsögðun nærri sér. En það er líka bara sett sterkan svip á æskumanns líka með öllum þeim fallegu og frábæru lögum sem hann og hans sveitir hafa sent frá sér. Já. Ég kynnist Björgvin þannig að ég starströkt í Tónabæ að horfa á hann syngja, því hann aðeins eldri en ég og ég sem bara, wow, þetta ætla ég að gera sko. Þannig að hann var mikill innblástur fyrir minn tónlistaferil. Já. Og það var margir vitnað þetta. Þetta er ekki bara þannig að stjarnan hans hafi skinið, hann dró marga með sér út á akurinn. Og þetta er bara rosalegu katalóg sem liggur eftir hann. Þetta eru fleiri hundru lög sem hann syngir og blötur og búin bara taka fullt af góðum, frægum standardum og nýjum lögum og gera þetta þvílíkt vel. Og lyft ungu tónlistafólki eins og með duettplötunum? Já, hann bara eins og segi, þetta er bara einn af góðanum okkar í tónlist. Hann er bara meira áttar, var meira áttar. Syngur náttúrulega jólin, það er mörg flotti jólalög sem hann leggja eftir hann. Þannig að það er bara... Ítalskar ballöður sem hann breytti jólalög fyrir Íslendinga. Og gerði það listilega vel. Það er sjónarsveitir að Björgvin sannarlega og Morgunblaðið og Miðlar Árvökurs þakka honum samfylgdina. Við höfum þetta fjallað mikið og rætt við hann þetta áratugum saman. Að öðru, aftur út í geim. Í ágúst, þá eigum við von á miklum atburði, náttúru, getur kallað þetta náttúruvætti eiginlega? Já, þetta er engu líkt, það er að segja almyrkva og sólu og við höfum ekki orðið vitni að almyrkva og sólu frá Íslandi síðan árið 1954. Þannig að þetta er eitthvað sem enginn ætti að missa af, því að næsta tækifæri verður eftir 170 ár og ég veit hvað ég verð gamall þá, sennilega ekki hér staddur en mögulega ætla ég að reyna að vera staddur á Kleifaheiðinni, einhvers þar sem slóðin ykkur þá yfir. En ég er einn af þessum brjálæðingum sem ferðast út um allan heim og elti þetta fyrirbæri til að vera undir alskugga tunglsins eins lengi og mögulegt er. Og er þetta mikil upplifun? Þetta er, það er einhvern veginn, og þetta er ólýsanleg upplifun vegna þess að allt í kringum þið breytist. Þú finnur bókstaflega fyrir myrkvanum, þú jafnvel heyrir hann og svo horfur upp og sér þarna óviðjafnanlega fegurð þegar kórun og sólarinnar birtist í öllu sínu ægiveldi og það er bara svona sýn og upplifun sem hefur breytt mér. Það bara upphófst eitthvað ástarsamband 2016 þegar ég sá almyrkva í fyrsta skipti. Hvar var það? Það var í Indónesíu. Þurfti að ferðast í sólarhring og ég reiknaði það út eftir á hver einasta sekúnda í þeim myrkva hefði kostað okkur 5.000 krónur og það muniði mjög að það hefði verið skýjað. En þrátt fyrir að ský settu svip sinn á myrkvann þá var þetta stórkostleg upplifun. Hvað með skýjafarið? Þetta er 12. ágúst? 12. ágúst. Hvernig hefur skýjafarið almennt verið háttað á þessum degi? Það er svona 50-50 möguleiki. Stundum er bara skýjað og jafnvel rigning hjá okkur en stundum er bara prýðilegt veður og þá er ágætt að við huga að við þurfum ekki fullkomið veður. Það er nóg að það sjáist í sólina en ef það er bara þungbúið rigning sem er versta mögulega sviðsmynd þá minnstakosti skellir á stysta og furðulegasta nótt ævinnar sem verður þá bara í mínútu til 2 eftir hvar við erum innan almyrkvaslóðarinnar. Og almyrkvaslóðin er svona eftir Vestfjörðum og Vesturlandi. Þannig að Reykvíkingar munu verða allverulega kynntir við þetta. Já, það bara, fólk þarf í sjálfu sér ekki að fara neitt, ekki nema að vilja lengja myrkvann eins og mögulegt er. Þannig að til dæmis heim ég á þér í Urriðaholtinu að þar munt þú fá að sjá almyrkvann sjálfan í 59 sekúndur sem er ekkert ægilega langur tími en samt sem er 59 gullfallegar og ógleymanlega sekúndur en allt ferlið er cirka 2 tímar og svona það stórbrotnasta og merkilegasta sem upplifir er hérna svona kannski 5 mínútum fyrir og 5 mínútum eftir þannig að þetta eru svona 10 mínútur þar sem að þú sérð alla birtuna breytast í kringum þig finnur áþreifanlega hvernig kólnar, jafnvel vindur breytist ef þú átt hana og þá getur þú fylgst með honum, fara inn í hreiðrið sitt og svo koma aftur út eftir mínútu, eftir stystu nótt ævi hans. Þannig að það er rosa margt. Endurnærður, ekki spurning. Og ég hvet bara fólk til þess að gera sem mest úr þessum hátíðisdegi. Þannig að almyrkvinn sem slíkur er 59 sekúndur, þannig að myrkrið helst í... Já, sjónarspilið magnaðasta er í 59 sekúndur hjá þér, en ef þú fer til dæmis á vestanvert Snæfellsnes og þá færðu upplifa það í 2 mínútur og 9 sekúndur, á Látrabjargi 2 mínútur og 13 sekúndur og vestast á Reykjanesskaganum í 1 mínútu og 50 sekúndur. Það er merkilegt í þessu sambandi þegar við erum nú nýlokið við að fagna páskum.
að menn hafa oft efast frásagnir hinna heilugu ritninga en það talað þar að það hafi orðið myrkur miðjan dag. Já. En það eitthvað sem náttúran býður upp á. Nákvæmlega og það akkurat svona, þess vegna hafa margir vilja lýsa þessum stóru atburðum til dæmis í Biblíunni sem að það hafa orðið einhvers konar sólmyrkvi sem hafa valdið myrkri miðjan dag og það reyndir áhugavert að hugsa til þess að þegar almyrkvi verður og það heiðskýrt þá verður ekki fullkominn myrkur, ekki nema þessi skýja, þá verður bara breytist dagur í nótt. Það verður svona meira eins og svona rökkur 40 mínútum eftir sólsetur en fallegasta rökkur ævinnar sko. Engu líkt. Ég er með smá punktinn í þetta. Já. Ég er að vinna lag núna sem heitir Á fulla ferð út í geim viðlagið. Já. Þannig að það passa bæði við Artemis og hitt. Hvar ætlar þú að vera, Herbert, 12. ágúst þegar þetta skellur á? Ég bara verð hérna í Reykjavík sennilega. Viltu ekki bara vera á svölunum hjá mér? Ég var alveg til í það. Ég er nefnilega búinn að skoða þetta á heimasíðu. Þú ert með almyrkvi.is. Sólmyrkvi2026.is. Sólmyrkvi2026.is. Og við skoðum þetta og ég get farið bara niður á kort og skoðað húsið mitt. Akkurat. Og þar fæ ég nákvæmar upplýsingar á þessa tímasetningu. Já, þú færð upp á sekundu hvenær allt byrjar, hvenær sólmyrkvinn sjálfur byrjar, hvenær hann er hámarki, en þú fær líka sem bendir í þá átt sem átt að horfa. Þannig þú til dæmis á svölunum hjá þér í Urriðaholtinu, þar ertu bara með frábært óheft útsýni til vesturs, fullkominn stað til að fylgjast með þessu, að því á kortinu líka skuggavarp af byggingum og landslægi klukkan 17:45 til þess að tryggja það að enginn sé í skugga af landslægi eða byggingum. Þannig að þú getur séð nákvæmlega upp á sekundu hvenær byrjar og hvar átt að vera. Hvað með ljósmengun og ég meina ekki hætt við að það kvikna á öllum ljósastaurum? Jú, það er búið að hafa samband við allavega Reykjavíkurborg að reyna að koma í veg fyrir það að ljós kvikni. Þannig að þá mun þetta klúðrast? Akkurat, en ég mun halda áfram að banka eins og ég hef gert síðustu næstu í 3 ár að banka á dyrnar hjá öllum þeim sem eiga hagsmuna að gæta inn í almyrkvaslóðinni að það sé nauðsynlegt að huga undirbúningi. Það bara verður slíkur fjöldi fólks ferðamanna hérna að það þarf að huga undirbúningi og umferðarstýringu og svoleiðis. Þannig að það er reynt að hugsa fyrir öllu og þetta hérna hefur verið aðalfjármuni. En þurfum við að eiga svona? Já, þetta er öruggasta leiðin til að fylgjast með tunglinu færast fyrir. En svo er gott að vita það að þegar almyrkvinn skellur á, þá tekur gleraugun af og horfum við berum augum. En þetta eru gleraugu til að verja þið fyrir geislum sólarinnar? Já, og það er ekki nóg að nota venjuleg sólgleraugu, því venjuleg sólgleraugu minnka bara birtu sólar svona 4-falt eitthvað svoleiðis, en þess er að draga birtun 100.000-falt. 100.000-falt? Já, þetta er örugt. Þú átt ekki að sjá neitt í gegn sólmyrkvagleraugu annað heldur en sólina. Nei, ég sé nákvæmlega ekki neitt. Já, þannig að ef fólk til dæmis rambar á gleraugu þá sér eitthvað meira heldur en bara sólina, eins og landslag eða umhverfi, þá er órugg og þá að farga þeim strax. En þetta hefur verið bara fjáröflunin fyrir þessum fræðsluverkefnum og vinnunni. Þetta þú að selja á síðunni? Já, það hefur verið erfitt að ná í bakhjarla fyrir þessu öllu og þessa miklu vinnu sem hefur verið, ég hef lagt á mig undanfarin 2-3 árin. Þannig að þetta er bara aðalfjáröflunin, það er að reyna að selja fólki gleru og styðja við baki á fræðslustarfi. Hvetja fólk til að kaupa þetta strax og koma upp í hillu hjá sér og byrja að fræða börnin sín og aðra þetta? Já. Og ég hlakka til að hitta Herbert á svölunum. Ég kem tíðin á svölunum. Er það ekki? Jú, gott kampað en þá sko. Já, þú getur stólað á það. Hvar ætlað þú að vera? Þetta er algengasta spurning sem ég fæ og svarið er vonandi bara heima í Reykjavík vegna þess að það er einstakt að upplifa almyrkva heima hjá sér. Það gerist á meðaltali 400 ára fresti. Þannig að vonandi bara heima í Reykjavík eða Garðabænum ef við erum fluttið þangað og bara njótans. Þetta verður mjög spennandi. Ég er nú að fara að ræða hér eftir við Jón Baldvin Hannibalsson Evrópumálin, en það eru 2 kosningar framundan núna á árinu. Það er 16. maí þegar við ætlum að kjósa til sveitarstjórnanna og síðan eftir almyrkvann. Þá ætlum við að ganga til atkvæðagreiðslu Evrópusambandið. Hvernig leggjast þessar kosningar í ykkur? Herbert, hvað ætlað þú að gera til dæmis 29. ágúst? Þú segir. Oh no, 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 can't walk away, ef við göngum inn. Þannig ég skilði þannig að þú ætlar að segja nei? Það verður ekki frá þessu gengið. Ég er búið að lána með þetta eins og þetta er núna sko. Ég veit bara við séum bara, þú veist, með okkar sjálfstæði, það var mikið barátta á sínum tíma að verða sjálfstæð. Mér finnst þetta, við svolítið vera að aðfenda sjálfstæði þjóðarinnar yfir í Brussel. Það er mín skoðun. Sævar, hefur þú skoðun á þessu?
Já, að sjálfsögum. Já. Ég fyrsta lagi náttúrulega ekki mjög hrifinn af því það sé verið að setja þessar kosningar ofan í aðrar sem skipta líka miklu máli. Það sé að sveitarstjórnarkosningarnar. Það truflar sannarlega. Það finna það allir. Já, og mér finnst það fáránlegt af hendi stjórnvalda að gera það. Og ég veit hvað ég ætla að kjósa. Ég ætla að kjósa að fylgjast með tunglmyrkva saman dag. En já, ég veit ekki hvort ég gefa upp hérna, en ég ekkert mjög hrifinn af eftir að hafa prófað að vinna hjá ráðgjafarfyrirtæki, þar sem við þurftum að rýna löggjöf Evrópusambandsins, að þá þetta svolítið íþykjandi og mikið fargan sem að mér finnst ekkert rosalega spennandi að taka þátt í. Þannig að já, það kannski hljóma, það heyrist kannski hvert það fara. Þetta einsleitur hópur hér við þetta borð síðan. Já, svona frekar sko. En svo sveitarstjórnarkosningar, þú kýrst í Hafnarfirði, þú Reykvíkingur, Herbert. Ég veit sjá breytingar í Reykjavík. Miskomið tím og breytingar í Reykjavík. Og heldur að verði spennandi kosningar? Já, ég held það. Það er eitthvað að gerast. Eitthvað að krauma þetta undir. Já, og það fer að aukast auðvitað. Nú erum við að ræsa kosningaumfjöllunum okkar í komandi viku og við munum fylgja þessum málum hart eftir land allt auðvitað á vettvangi Morgunblaðs og MBL og Spursmála og þess alls. En í Hafnarfirði, þar hljóta að vera spennandi kosningar þar líka? Ég held það. Ég enda þekki þann sem er á lista hjá Viðreisn til dæmis. Það er bara gamli félagar og gamli vinir og þann sem er í forsvari fyrir Sjálfstæðisflokkinn, oddvitan þar. Ég reyndi að kýsa ekki Hafnarfirði því ég bý í Fossvoginum í Reykjavík. Þú ert fluttur, þú ert í Reykjavík. Þið verðið báðir. Við fáum báðir að greiða atkvæði. Það verður bara spennandi að fylgjast með. Mér finnst alveg að allir hinum flokkinni þurfa aðeins að selja sig betur og ég hlakka bara til að heyra hvað þau hafa að segja. Það verður spennandi. Þessi vettvangur hér verður nýttur til þess að reyna að svara því hvað menn standa fyrir, en svo er það auðvitað við samvisku hvers og eins að gera upp við sig hvað menn krossa við í kjörklefanum. Virkilega gott að fá ykkur félagana hingað á vettvang úr ólíkum áttum sannarlega, en það er svo margt sem tengir okkur. Takk fyrir að bjóða okkur. En núna erum við búin að gera upp efasemdirnar varðandi túnferðina 1969. Já, það er allt uppgert. Sævar, Helgi og Herbert, þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Takk. Við erum hins vegar ekki algjörlega hætt, vegna þess að hér handan við hornið er viðtal mitt við Jón Baldvin Hannibalsson, fyrrverandi utanríkisráðherra og sendiherra Íslands í Bandaríkjunum og í Finnlandi, og hann ætlar að ræða við mig alþjóðamálin og Evrópusambandið, og það er ekki ólíklegt að það muni hvessa aðeins á milli okkar þar. Hvern langar þig að hitta í dag? Pennin Eymundsson. Ekki gjalda fyrir útgjöldin. Cardio. Einfaldari útgjöld. Peroni 0%. Alvöru ítalskt bragð. Unikonta er öflugt bókhaldskerfi í skýinu. Örugg hildarlausn fyrir þitt fyrirtæki. Ertu enn í fortíðinni. Unikonta.is. Heilskoðun hjá Intuens veitir ítarlegar upplýsingar stöðu líkamanns. Með segulómun er hægt að greina breytingar og frávik áður en einkenni koma fram. Með þessum upplýsingum getur þú tekið upplýstari ákvarðanir heilsuna þína. Kynntu þér málið á intuens.is. Lexus RX. Komdu og reynslögtu RX 450h Plus Plug-in Hybrid. Þín býður óviðjafnaleg upplifun. Lexus Kauptúni. Við þökkum Sævari, Helga og Herberti fyrir ánægjulegt spjall. Hingað hins vegar komið maður sem að ég lengi ætla mér að fá í setti til þess að ræða alþjóðamál og ekki síst núna Evrópusambandsmálin. Það er Jón Baldvin Hannibalsson. Hann var alþingismaður Reykvíkinga fyrir alþjóðaflokkinn á árunum 1982 til 1998. En þá tók hann við embætti sendiherra Íslands í Bandaríkjunum, staðsettur í Washington, og því embætti gegndi hann frá 1998 til 2002. Þá fór hann til Finnlands og satt þar í embætti frá 2002 til 2005 og hefur því haft aðkomu og nálægðu þetta bæði við Rússland og Eystrasaltsríkin, en það eru ríki sem hann þekkti mjög vel eftir að hafa verið utanríkisráðherra á þeim tíma þegar þau hlutu sjálfstæði. Ísland varð í fararbroddi þegar að Jón Baldvin og Davíð Oddsson höfðu forgöngum það að viðurkenna sjálfstæði þessara ríkja sem eru vinaþjóðir okkar. Og við ætlum að ræða ýmis mál, vítt og breytt, hér næsta hálftíman eða svo. Blessaðu Jón. Sæll. Þakka þér að mæta hér á svæðið. Já, takk fyrir boðið. Við höfum margt að ræða. Ég hef ekki komið hérna síðan Styrmir hérna, hvarf okkur sjónum. Já, þinn gamli góði vinnur. Já.
hann var ritstjóri hér til 2008. Já. Þannig að það eru orðin allnokkur ár. Já. Skulum ekki láta líða jafn langt á milli næst. Heyrðum, mér langar til þess að byrja á breiðustrókunum. Auðvitað langar við til að heyra í þér varðandi Evrópusambandið. Það er kannski ángi af stærri mynd. Þú varst í Washington á árunum 98 til 2002 á þeim tíma þegar að Bush er að taka við. Nú horfum við upp á Bandaríkin og þau eru allt öðruvísi ríki að þér manni finnst miðað við á þeim tíma. Já, sumir tala að ameríska risaveldið sé í hnignunarferli. Hérna, fyrir utan að hafa verið senda hér í Washington, þá finnst mér nú meira til þess koma að ég var utanríkisráðherra á þeim tíma sem að heimurinn skipti sköpum. Við bundum endi á kaldastríðið. Sovétríkin féllu? Já, seinni heimsstyrjöldinni lauk ekki fyrir þá í Mið- og Austur-Evrópu. 100 milljónir manna í öllum þeim ríkjum losnuðu undan oki Sovétríkjanna. Sovétríkin leystust upp í 15 ríki, Rússland og ýmis önnur ríki. Eystrasaltsríkin urðu frjáls, afvopnunarferli skilaði miklum árangri, heimurinn var gjörbreyttur. Fyrir tilstilli fyrst og fremst, er það ekki Bandaríkjanna, Ronald Reagan og George Bush eldri? Það er mjög útbreiddur misskilningur. Nú? Því að Ronald Reagan hafði ekkert að gera með fall Sovétríkjanna. Þau leystust upp af sjálfum sér undan eigin þunga skrifræðis og vanstjórnar. Þau voru efnahagslega gjaldþrota. Ef við stöldrum aðeins við þetta, því þetta eru svo hrikalega stórar breytingar. Þarna eru bara skiptir heimurinn gír, sá heimur sem við þekkjum. Og menn voru mjög vongóðir að þetta væru stórkostlegar breytingar sem táknuðu fall einræðisstjórnar og nú tæki við tímabil. Fukuyama gerði sig að tjána með því að segja end of history, en almennt sögðu menn sem svo að nú væri lýðræðið sem sé í sókn og myndi breiðast út heiminn, lýðræði, markaðskerfi, réttaríki, þetta blasti allt við. Ég vil staldra við tvennt. Ég var þeirra skoðunar þá og skrifaði það greinar í tímarit og víðar með sig í bókum. Að leiðtogar vestrænna lýðræðisríkja hefðu því miður glatað stórkostlegu tækifæri sem þeir fengu upp í hendurnar til að gera þessar breytingar varanlegar. Hvað á ég við? Ég á við það að þeir fengu upp í hendurnar tækifæri til þess að leggjast á eitt það að láta lýðræðisvæðingu Rússlands heppnast. Ekki bara með skynsamlegri ráðgjöf, heldur líka með Marshall-áætlun. Alveg eins og Bandaríkin, það er stórkostlegasta sem Bandaríkin hafa gert í alþjóðasamskiptum, Marshall-áætlunin við að endurreisa Evrópu eftir seinna stríð. Ef að Bush eldri hefði nú haft skilning á því, hvilket tækifæri hann hafði og svarist í fórsprararlag með Kohl, þýska kanslara, að framkvæma Javlinski áætlunina. Það er áætlun sem eftir úkraínskan hagfræðing í samráði við Harvard hvernig ætti að sinna þóttunarskeiðinu í Rússlandi á 5 árum, 150 milljarða dala á ári. Styðja þá til lýðræðis. Sem hefði þurft. Það hefði náttúrulega ekki átt að fara niður í skorpræsi hrunsins, heldur til þess að byggja upp með festu og varanleika, standa við gjaldmiðla, standa við stöðuleika, standa við vitiborna einkavæðingu, að koma á samkeppnishæfu markaðskerfi, koma á lýðræði, fjölflokkalýðræði. Þetta hefði þurft raunverulega einbeita sér að því. Það sem var í húfi var það, að þetta hefði verið gert. Javlinski áætlun var til. Gorbatsjov hafði enga áætlun og var komin út þegar að vesturveldin voru alltaf að segja Gorbatsjov. Jeltsin var raunverulega orðin leiðtogi í lýðræðiseflana. En áætlunin var til loksins
og að það sem vantaði var skynsamleg ráðgjöf alþjóðasamfélagsins og síðan öflugur fjárhagsstuðningur eins og var líka veittur Austur-Evrópuríkjunum en hefði auðvitað kostað meira fé út af því að Rússland náttúrulega alveg hræðilega stórt og mikið. Á þessu hafði leiðtogi lýðræðisaflana engan skilning. Engan. 3 vikum áður en Úkraínumenn fóru í þjóðaratkvæðagreiðslu sjálfstæði sem að þeir samþykktu með 92,5% atkvæða, líka í Austurhéruðunum þar sem rússnesku mælandi menn eru annarkvort öflugur minnihluti eða sum tilvikum meirihluti. 3 vikum áður fyrst hann ræðu í Verkhovna Rada, þjóðþinginu í Kýv og hvað sagði hann? Hver var boðskapur hins mikla leiðtoga lýðræðisaflanna? Hann sagði, þetta nokkurn veginn orðrétt, ég skora á úkraínsku þjóðina að forðast að ánetjast öfga þjóðernishyggju, heldur að snúa bökum saman, halda Sovétríkjunum saman undir Gorbatsjov í nafni friðar og stöðuleika. Unquote. Þetta var boðskapurinn. Í 1. ágúst 1991. Þessi ræða hefur verið kalluð Kýf-kjúklingaræðan. Hún var með endemum vitlaus. Hann las algjörlega kolvitlaust í innanríkisástandi í Sovétríkjunum. Hann hefði engan skilning á því hversu mikilvægt það væri að gera Rússland að normölu ríki sem ekki nágrannaríkjum stafaði ekki hætt af. Þetta var, ég ekki að fullyrða að þetta hefði tekist, en að þetta skildi ekki hafa verið reynt, sýnir skort á stjórnvísku. Og afleiðingin gjörspillt kerfi sem að leiðir þá að lokum til einræðis að nýju, sem við sjáum undir Pútín. Hinn kosturinn var endurreisa gamla rússneska nýlenduveldið. Sá sem situr í Kreml núna að því, það er hans markmið. Hann er búinn að vera að því kerfisbundið allan tíman. Hann byrjaði á að ráðast á, koma fyrir kattarnef öllum pólitískum leiðtogum stjórnarandstöðu, heima fyrir. Nú þínast allsherjar stríð gegn Tjetsníu, svo stríð gegn Georgíu. Hann er búinn að hernema 2 héruð í Georgíu, Abkhazíu og Ossetíu. Síðan suðaustur héruð Úkraínu og svo loksins allsherjar stríð. Þetta er búið að standa yfir alveg frá því að hann náði völdum í seinna skiptið. Það þarf enginn að velta neitt vöngum yfir því hvað vakir fyrir honum. Það sem vakir fyrir honum að endurreisa rússneska nýlenduveldið og gera það í krafti kjarnorku. Förum hratt yfir sögu. 2014 það síðan Krímskaginn, síðan það 2022 sem að stríðið hefst í Úkraínu. En mig langar aftur til að beina sjónum að Bandaríkjunum og þessu gjörbreytta kerfi. Þú ferði við þessi áhugaverðu sögu Bush. Nú erum við með þennan merkilega en óskiljanlega mann Donald Trump í Hvíta húsinu. Hvernig horfir sú heimsmynd, eru Bandaríkin gjörbreytt vegna hans stjórnarsetu eða þetta sama skínandi borgin upp á hæðinni eins og Reagan vildi lýsa þessu? Nei. Leiðtogum Bandaríkjanna hafa verið afskaplega mislagðar hendur á seinustu áratugum. Utanríkispólitíkin, hvers konar eiginlega pólitík þetta? Getur rakið þetta? Afganistan, 20 ár, Tom Vilsa. Innrás í Írak á upplognum forsendum að Saddam Hussein hefði gereyðingarvopn og undir því yfirskyni að koma á lýðræði í Írak. Bull og vitleysa. Það er alveg sama hvar borðið niður. Bull og vitleysa þá vegna þess að það sé ekki hægt? Það var auðvitað ekki tilgangur þessar innrásar. Og svo, það er bara svo fráleitt að þú hugleiðir það hvað þarf til að koma á lýðræði í landi eins og Írak. Já, þá gerur það ekki þú gerir það ekki með loftárásum og skriðdrekum. Nú þeir voru á sama tíma í stríði við Íran og studdu þá Saddam Hussein í stríðinu við Íran. Afskipti þeirra af Íran hafa náttúrulega verið alla tíð með endemum, alveg frá því að lýðræðisleg stjórnvöld þar þeim var steypt af stóli, nefni keisarans, eru forndaga. 1979. 1979. Nei, 57.
Mossadegh. Já, þegar þeir koma, þegar þeir koma keisaranum til valda minna. Já. Og svo missa þeir auðvitað endarlega tökin á landinu 79 í byltingunni. Já. Sko, ef þú reynir að ef að Bandaríkin eiga að gegna hlutverki sem forystu ríki lýðræðisaflanna og NATO þeim auðvitað ekki alls varnað fyrir því, Bandaríkin í lok seinna stríðs stóð á hátindi fjár og frama, helmingur af fjárframleiðslu heimsins var bandarískur. Bandaríkin höfðu ekki orðið fyrir neinum tjóni, restin af heiminum, Evrópa, Rússland, Kína, allt í rúst, Japan, allt í rúst. Bandaríkjamenn skópu þá heimsmynd, þá sem við kennum með Bretton Woods, sem byggði á alþjóðastofnunum eins og Sameinuðu þjóðunum, alþjóðagjaldeyrissjóðnum, alþjóðabankanum, gengisfestu kerfi sem var forsenda fyrir vexti og vikandi þjóðríkja á þessum tíma. Þetta bara allt saman og Marshall-áætlunin, náttúrulega kórónan og sköpunarverkinu. Berum þetta saman við það sem hefur verið að gerast á tímabilinu Bush eldri og yngri og síðan til dags dato. Það ekki nóg aðalatriðið ekki þó þú getur hlegið því máttlausan að vitleysisganginum og fáránleikanum í þessum úbúróa sem nú situr í Washington. Það eitt, en það skiptir ekki máli. Þetta kerfi gjörbreytt, Bandaríkin eru gjörbreytt. Bandaríkin eru auðvitað að takast á við vaxandi risa í austri og eitt af því sem við tökum augljóslega eftir að Evrópa undir kröfu Bandaríkjunum að standa í meira mæli á eigin fótum, að því virðist vegna þess að Bandaríkjamenn átta sig á því að þeir verða að beita öllu sínu afli inn á Kyrrahafssvæðið og í Asíu. Við getum eitt mörgum klukkutímum ef við ætlum að fara að ræða ris Kína og hvað það merkir. Þurfum ekki að ræða það, ég bara nefna það að Bandaríkjamenn að gera þessa kröfu á Já, það kolvitlaus krafa. Það engin krafa á Evrópu að fylgja Bandaríkjunum í nánast eins og fjandsamlegum stríðsundirbúningi við Kína. Nei, þú ert að misskilja mig, Jón. Ég að segja að Bandaríkjamenn að segja við Evrópubúana. Þið verðið að standa meira á eigin fótum, hernaðarlega séð, vegna þess að við ætlum að beina sjónum okkar að Kína. Og það að breyta eðli NATO-samstarfsins. Ég virði það að Bandaríkin geti ekki haft sömu nærveru í Evrópu og áhrif á Evrópu, þeim alveg frjálst að því að endurskoða þá stefnu vegna þess að þeir hafa öðrum hnöppum að hneppa með 150 herstöðvar út allan heim og þó það sé svo annað mál að þeir þurfa að endurhugsa algjörlega frá grunni afstöðu þeirra til Kína. En síðan hitt, Evrópa getur, það efast ekki nokkuð maður það, að Evrópa getur sjálfséð varnir sínar og öryggi ef að það málið. NATO árangursríkasta varnarbandalagi heimi af því að það var sameiginleg ábyrgð, transatlantik sameiginleg ábyrgð á sameiginlegum vörnum. Árás á einn, árás á alla. Árangurinn stórkostlegur, þurfti ekki að hleypa af skoti. Og Evrópa á auðvitað Bandaríkjunum mikla skulda gjalda í þeim. En menn ekki sammála það að Evrópa geti varið sig auðveldlega. Það ekki langt síðan að... Ef þú lítur á stöðuna eins og í dag, þá var það þannig að Evrópa hafði varnir sínar í verktöku í stofnun sem heitir NATO. NATO undir bandarískri forystu og NATO var til og á ábyrgð US deterrent, fælni máttur bandarískra kjarnorkuvopna var raunverulega seinasta svar NATO. Farið ekki yfir þessa línu og það bara árangur. Ef að tíminn tilkomin fyrir Bandaríkin að snúa sér öðru, þá það svo, og þegar kemur á því að Evrópa eins og mamma Merkel sagði að lokum 10 árum og seint, að Evrópa verið að taka sín eigin örlög í sínar eigin hendur. Já, það var löngu komin tími til. Ég segi, það efast enginn það þegar fram í sækir að Evrópa hafi alla burði, efnahagslega, fjárhagslega, tæknilega til þess að gera það. Hún hefur ekki í dag.
af því hún er ekki undir að búin. Ok, hún hefur það ekki í dag? Nei. Ok, það var það sem ég vildi allan að fá hrein. Af því að hérna þetta... Menn voru með þetta í verðtöku. En eru dagar NATO taldir í þínum huga eða mun þetta samband lifa á grundvelli 50 greinarinnar í Atlantshafssáttmálanum? Formlega verða menn að taka mark á manninn sem situr í Oval Office. Hann situr bara í 2 ár enn. Já. Hann ákveður það ekki einn heldur? Já, það veit enginn. Já, það stjórnarskrá og lög í Bandaríkjunum. Stjórnarskrá í Bandaríkjunum hefur það alveg á hreinu og Bandaríkjun farið ekki út í stríð á samþykkis þingsins. Bandaríkjun í stríð og það spurði enginn þingið. Við getum alveg sagt það til að það heyrir undir sálfræði eða eitthvað. Ég hef engan áhuga á því. En burtséð frá því að þá eru Bandaríkin bara einfaldlega breytt. Við verðum að taka það alvarlega sem þeir segja og láta frá sér þó að það sé breytilegt og til dags. Og ef það sko, þá eru bara viðbrögðin þessi. Evrópa verður auðvitað að standa við stóru orðin. Í 10 eða 15 ár búið að vera með tillögur og útfærslur á því að samræma vopnaframleiðslu iðnaðinn í Evrópu. Mikil umræða það hvort að menn fari undir sameiginlegum her. Já, svipuðum grundvelli eins og til dæmis Airbus hefur borið sigurorð af Boeing og einum þætti í hátækni bransanum. Það efast enginn það að Evrópa geti þetta, en það mun taka tíma og við erum í millibilsástandi. En hvernig þá með spurninguna Ísland og Bandaríkin? Njótum við varna af hálfu Bandaríkjanna og höfum við í einhver önnur hús að venda þegar kemur að vörnum í ljósi þess að þú segir að Evrópa í dag ekki einu sinni búin til þess að verja sig sjálfa? Hvað þá eigu hér langt norður í Ballarhafi? Já, við höfum varnarsamningu við Bandaríkin. 75 ára gammal samningur í ár. Já, á eitthvað að taka mark á honum frekar en einhverju öðru. Formlega séð, já, en hafandi í huga að framkvæmdin á honum getur þess vegna verið í skötulíki. Hérna þessi maður í Oval Office, hann sagði, hann væri ekkert viss það að þótt Putin réðist á Eystrasaltslöndin að hann myndi nenna að virkja 50 greinina. Þá vitum við það, þá hún ekki virk. Ert þú þá að þeirri skoðun að við njótum ekki varna af hálfu Bandaríkjanna? Ég bara þeirrar skoðunar að við verðum það þýðir ekkert að bara að snúa sér undan og taka fyrir augun eða nefið. Við verðum að taka þetta alvarlega og hegða okkur samkvæmt því. Við verðum að gefa okkur þá forsendu að Bandaríkin séu á förum, gefa okkur þá forsendu að Evrópusambandið, þetta bandalag ríkja sem stærsta fríverslunarsvæði heims, verði nú að framkvæma þær tillögur sem liggja á borðinu samræmdan vopnaframleiðslu, hervarnir, etc. Allt sem lítur að því sem tæknilegt og flókið. Hér með verður að byggja á þeirri forsendu. En skýtur það ekki skökku við að halda því fram í ljósi þess að Ísland hefur hernaðarlegt mikilvægi einfallega vegna staðsetningar sinnar af mörgum ástæðum, rétt eins og Grænland sem hefur verið í eldlínunni síðustu. Við erum Grænlandsmálið alveg dæmi gert. Ég alveg viss í búin að einn góðum veðdag hérna áttu menn sig á því sem að eldri forsetar Bandaríkjanna gerðu, að ef þeir sæktust eftir því að fá Grænland undir Monroe-kenninguna þá ætti Ísland að fljóta með. Skulum ekki láta okkur bregða neitt við það. En miðað við þá kenningu, þá eru Bandaríkin ekki á förum frá Íslandi. Þeir hafa hagsmuni af því að hafa hér viðveru og aðgang og aðgengi. Okkar saga þannig að við byrjum okkar feril sem lýðveldi með yfirlýsingum ævarandi hlutleysi. Seinni heimsstyrjöldin kenndi okkur þá leksu að það ekkert mark á því hlutleysi takandi. Þýskaland hernam bæði Danmörku og Noreg og hafði uppi áætlanir að hernama Ísland, Bretar hernám Ísland,
og við lærðum leksíuna. Ég hef sagt og segja það enn, ber mikla virðingu fyrir Bjarna Benediktssyni hinum eldri, sem fór í gegnum þessa raun á tíma þegar að hið unga lýðveldi uppfullt af háleitum draumum frið og hlutleysi að skipa Íslandi í sveit í NATO. Reynslan hefur bara sýnt að það var rétt ákvörðun og farsæl. Núna erum við í millibilsástandi. Varnarsamningurinn gildi og við látum sem hann sé í gildi. Við vitum það að á þessum breytingatímum sem eru í kringum okkur, þá allavega eitt sem útilokað. Íslandi getur ekki staðið eitt. Hvar á það heima? Á það heima með Bandaríkjunum til frambúðar? Ég segi nei. Við erum Evrópumenn og Íslendingar hafa sýnt að bara allir sinni sögu og allir sinni ferli. Hvað eru margir Íslendingar sem búa og lifa í Evrópu? Hvað eru margir á Spáni? Hvaða þjóð var það sem fyrst lýsti yfir stuðningi við lýðveldisstofnun á Íslandi? Já. Hvaða þjóð var það? Það var partur af herverndarsamningnum. Hverjir voru það? Það voru Bandaríkjamenn. Og hverjir voru það sem bökkuðu okkur upp í landhelgisdeilunni við Bretana? Hverjir? Já. Af augljósum eigin hagsmunum, því að það er rétt að þú minnir okkur á það að bandalagsþjóð okkur í NATO eina þjóðin sem hefur farið með stríði og hendur okkur. En Bandaríkjamenn gerðu á bak við tjöldin sitt til að hnignandi breska heimsveldi beitti ekki fullu afli í þeirri viðureign og tapaði stríðunum. Og þeir hefðu beitt okkur fullkomnu ofbeldi ef að Bandaríkjamanna hefði ekki nátt þeir í föstu, það var orðið svo sjúkt. Breska heimsveldi var hvorki eitt eða neitt þegar þar komið sög. Þú ert þeirri skoðun að við eigum að stóla á varnir frá Evrópu? Við erum í millibilsástandi, við erum með varnarsamning, við gerum okkur fullkomlega grein fyrir því að við erum á hernaðarlega mjög mikilvægu svæði. Samt segir að Bandaríkjamenn séu á förum. Mér finnst algjör mótsögn í þessu. Ef þetta er hernaðarlega mikilvægt svæði. Þeir segjast vera á förum. Nei, þeir segjast vera á förum frá Evrópu. Við erum Evrópa. Þeir hafa ekkert sagt það að þeir séu á förum frá okkur. Þeir eru í mikilli hernaðarlegri uppbyggingu hér á Keflavíkurflugvelli. Ef að þeir eru að hverfa úr NATO og ef þeir eru að standa við þær yfirlýsingar að NATO sé fyrir bí. Ef þeir eru að byggja upp herstöð á Hólmsheiði, þá eru þeir ekki á förum. Það er alveg augljóst. Já. Þú myndir ekki byggja upp herstöð í landi sem verður á leiðinni burtu frá. Já, það fer nú afskaplega lengt þessi uppbygging á herstöðin sem framfór á tímum Katrínar Jakobsdóttur og Fríðarsinnana miklu í... Það var að halda friðin við þau. Það var að halda friðin við þau. Já, með því að leyna þeim. Nei, þau vissu fullkomlega með það. Já. Það held ég sín úr staðfest. En aðalatriðið í þessu við erum í millibilsástandi. Við gerum okkur grein fyrir því að Ísland er á hernaðarlega mjög mikilvægu svæði, milli Bandaríkjanna og Evrópu. Við gerum okkur grein fyrir því, en ekki kannski nægilega vel ennþá, að framundan eru alveg gríðarlegir breytingartímar í nær umhverfi okkar á norðurslóðum. Við þurfum að gera miklu meira og þið þurfum að gera miklu meira hérna á Morgunblaðinu til að kynna þjóðinni hvað í því felst. Það er orðin bara sérgrein í alþjóðamálum nú og hver bókin og fætur annari sem að vekur athygli á því hversu gríðarlega áhrif þær breytingar hafa. Við eigum aðild með öðrum Norðurlandaþjóðum, það er að segja Norðmönnum, Svíum og Finnum í Norðurheimskautsráðinu eða Arctic Circle stofnuninni, hvað þessu heitir. Við þurfum að taka það mjög alvarlega, vera okkar þar. Það breytir ýmsu að Finnar og Svíar hafa gengið inn í NATO á þeirri forsöndu að NATO sé enn það sem það var. Þeir töldu sig þurfa að skjóla NATO að Evrópusambandsaðild þeirra væri ekki nóg. Væri ekki nóg, nei. En það er Evrópusambandið hingað til ekki hernaðarbandalag, en það hefur samt sem áður mjög mikilvægt soft power
sem að við skulum ekki vanmeta. Alls ekki. Ég ætla nú að leiðrétta mig, ég fór mér rangt mál, það auðvitað á Miðnesheiði sem að þeir eru að byggja upp herstöðina sína en ekki hér nær okkur. Ekki hérna nær okkur, það sem ég var að villast þegar ég var að leita afdæðisbú. Já, það sem við geymum ákveðin þjóðflokk. Færum talið að Evrópu sem að hefur skotuð kollinum í þessu samtalum Bandaríkin. Við erum núna í mjög áhugaverðri umræðu og deiglu hér heima á Íslandi, rétt eins og en með undir breyttum forsendum 2009-13 það hvort að við að ganga í Evrópusambandið. Það búið að tilkynna það að þjóðin gengur að öllu óbreyttu til atkvæðagreiðslu það hvort að við að fara í aðildarviðræður við Evrópusambandið mögulega, eða þar segja hvort að við að sækja aðild að þessu stóru mikla sambandi. Hvernig horfir þetta við þér eins og staðin er núna? Samskipti okkar við Evrópusambandið eru mikil og náinn í gegnum eitthvað sem heitir EES. Það er samningur sem þú ert gjörkunnugur. Ég er nokkuð kunnugur honum því ég var pólitískur verkstjórnarmaður allan tíman í 2 ríkisstjórnum við að koma honum á koppinn. Það voru eiginlega allir stjórnmálaflokkar á móti því fyrr eða síðar eftir því hvort þið voru í stjórn eða stjórnarandstöðu. Það segir nú sína sögu íslenska pólitík. En EES-samningurinn sem var í huga okkar sem sömdumann, brúarsmíð sennilega short term, sennilega til skamms tíma, sem var byggð á því að vegna hlutleysis þá áttu hlutlausu ríkin, Svíþjóð, Finnland, Austurríki, Sviss, þau gátu ekki gengið í Evrópusambandið eða óbreyttu. Áður en samningstímabilinu lauk þá breyttust þær forsendur vegna þess að kalda stríðinu lauk og þá litu þeir svo á að þau mættu ganga yfir brúna þá þegar. Þannig að EES varð á lokasprettinum náttúrulega veiga minna heldur en það var í upphafi. Upphafi 7 þjóðir, rúmlega 40 milljónir íbúa á fullu jafnréttisgrundvelli við 12 ríkja Evrópusamband. Byggt á stofnana uppbyggingu 2 stoða þar sem að báðir aðilar kæmi til jafns að undirbúningi og töku ákvarðana. Nú, þetta breytist í upphafi þannig að EFTA-stoðin veiktist en það breytir ekki því að þessu var nú haldið til streitu og innri markaðurinn náttúrulega þunga miðjan í Evrópusambandinu. Það er annars vegar innri markaðurinn og það sem þar fer fram og svo hins vegar partur af því sameiginlegu gjaldmiðil. Það sem Íslendingar eru að gera núna, því að var það spurt, eigum við að halda áfram viðræðum við Evrópusambandið. Það þarf ekki mikla bollaleggingar til þess að segja, já, hversu ættum við ekki að gera það? Þó ekki væri nema til að standa við líka loforð formana núverandi stjórnarandstöðuflokka sem höfðu boðað það á sínum tíma að það væri nauðsynlegt. Við erum öll sammála ákveðna hluti. Við erum sammála það að EES hafi skilað þjóðinni miklum árangri. Í yfirlitsskýrslum hefur það komið fram svo í stikla og stóru að efnahagslegur ávinningur á ári hverju að vera okkar í EES hafi skilað Íslendingum 52 milljörðum á ári eða svo. Þetta er miðað við alltaf verðlagi árs 2018, þannig að það er sennilega talsvert hærra en þetta. Aðalatriðið er að stækkun heimamarkaðar Íslands gerbreytti Íslandi og skapaði forsendur fyrir því að við gætum komið á fjölbreyttara efnahagskerfi heldur en því einu að vera hráefnisframleiðandi á fiski. Þetta hafði gríðarlega áhrif og auðvitað að gerast líka á tíma þegar að heimurinn í þessari deiglu sem að þú lýsti hér ágætlega upp á samtals okkar þegar að Sovétríkin falla og það ríkir þessi bjartsýni og Ísland sem fábreyttara atvinnulíf en í dag. Og segir nú ekki mikið framsýni þeirra sem voru í stjórnarandstöðu á þeim tíma voru algjörlega móti EES-samningnum. Við skulum ekki halda því yfir hausamótunum á þeim svona löngu síðar. Þeir þurfum að læra því. En þá spyr ég,
EES-samningur, það deilir enginn það að hann... Jú, það deilir enginn... Heil háskóladeildin Norður á Akureyri sem það skrifar tvisvar í viku. Það deilir enginn að EES-samningurinn hefur skilað miklum ábata fyrir Íslands samfélag. En spurningin þá þessi, út frá ákvörðunni sem við þurfum að taka núna í ágúst. Hverju bætum við með því að gangast inn á fulla aðild að Evrópusambandinu? Því að EES-samningurinn þetta fyrst og fremst tækifæri til þess að eiga frjáls viðskipti milli þjóða. Það sem Íslendingar verða að vega og meta af yfirvegun og afla upplýsinga og taka ákvarðanir á grundvelli staðreynda snýr að þessu. Því miður þá það svo að okkur hafi tekist að mörgu leyti vel til við uppbyggingu Íslands eftir hrun. Þá það engar síður svo að við sitjum uppi með bæklað hagkerfi. Þó okkur gangi vel á einsum sviðum, þá þýðir þá segja staðreyndirnar okkur það að vera með þetta litla hagkerfi án nothæfs gjaldmiðils. Ég að segja að evran ekki nothæfur gjaldmiðil, en nothæfur gjaldmiðil verðtryggingarkrónan. Verðtryggingin var á sínum tíma til þess að bjarga lífeyrissjóðunum frá falli og komið veg fyrir óðaverðbólgu. Hún í sjálfu sér, bara í sjálfu sér hún skammtímalausn. Hún átti að duga en seinni tíma menn komið því aldrei í verk að taka til. Ég segi, það sem Íslendingar þurfa fyrst og fremst að átta sig á það að þessi staða eins veika gjaldmiðils veldur því að verðmunur, vaxtamunur, verðbólgumunur innbyggður í kerfið. Peningampólitík Seðlabankans bara tóm vitleysa. En væri ekki þessi... Það mjög alvarlegt mál. Peningampólitík Seðlabankans hefur engum árangri skilið. En væri þessi herkostnaður sem að þú nefnir, og ég held að menn viðurkenni þegar þeir horfa á vaxtamunin, væri hann ekki af öðrum toga ef að við hefum ráðist í þessa tiltekt sem að þú nefnir svo, sem þetta fyrst og fremst á sviði ríkisfjármála og vinnumarkaðir sem að Seðlabankastjóri gerði umtalsefni ársfundi Seðlabankans í gær og sagði, þið getið gleymt því að við fáum hér lægri vexti eða að við náum tökum að verðbólgunni á meðan að við miðum launabreitinga hér alltaf við næsta mann. Það má taka þá líkingu að við stöndum frammi fyrir umþóttun, umskiptum. Þetta minnir mig á Eystrasaltsþjóðirnar. Lítil þjóð eins og Eistland, þeirra hagkerfi var auðvitað í rúst eftir hálfrar aldar Sovétstjórnun. Og ekki hægt að bera saman við Íslandi? Nei, og þó, það var mjög margt svipað. Ég veist að margt lar væri mér meira að segja sammála. Þetta var ríkisforræðiskerfi byggt á helmingaskiptum tveggja stjórnmálaslíkna. Áður en að leiðtogar jafnaðarmann á Íslandi, Gylfi Þór Gíslason með EFTA, og sá sem hér situr með EES breyttu því. En ég ætla að endurtaka, stóra málið þetta. Menn með hagfræðingar hafa verið leikað sér að því að reikna hvað þetta tæplega 200 milljarðar á 300 milljarðar á ári. Þetta tómsvæl og bara pólitískur áróður? Nei, það ekki áróður. Það bara áróður, Jón. Það sem ég var að spyrja þig út í... Ætlar að segja það að unga kynslóðin á Íslandi sem að borga þessa okurvexti og bara sett í skuldaþrældóm, að við erum með hagkerfi þar sem að fjármagnseigendur hafa allt sitt og þurru og tryggt, en þeir sem að þurfa á þjónustu bankakerfi sem halda eru gerðar skuldaþrælum Þetta mál sem að vekur upp tilfinningar, skal ég segja þér. Unga fólkið á Íslandi og hefur skekkjandi áhrif á það þjóðfélag sem hér á að vera, sem á einkennast af jöfnuði og jöfnun tækifæra. Unga fólkið á Íslandi með atvinnu. Það með hæstu laun í heimi af ungu fólki. Það að eignast húsnæði sitt, ólíkt unga fólkinu í Evrópu. Vittu nú við, Jón, þú að svara þessu. Þú talar að unga fólki hér sé í skuldaþrældómi út af kerfinu sem við búum við. Þetta fólk með atvinnu. Þetta fólk á hæstu launum sem umgetur í heiminum fyrir ungt fólk og þetta fólk að eignast húsnæði sitt þrátt fyrir allt. Þannig ef þú ætlar að fara að bera þetta saman við Evrópuþjóðirnar og segja að við séum í vandræðum, þá þau þá að skoða hvernig staðan í Evrópu.
Þar á fólkið ekki húsið sitt og þar unga fólkið ekki með atvinnu. Veistu hvað atvinnuleysi meðal ungs fólks á Spáni? Það yfir 20%. Já, það nafninu til 20% af vísu vegna þess að Spánn hefur langa sögu af því eitthvað sinn túrisma. Ég bara að segja, Jón, við verðum að bera saman epli og epli og appelsínur og það hægt að vera með stórkallarlegar yfirlýsingar og kostnaðinn á krónunni. Þú ert að gera lítið úr þessum gríðarlega galla á íslenska hagkerfi. Nei, það sem ég að spyrja þig að, ég ger ekki lítið úr gallanum, það sem ég að spyrja þig að, það ekki hægt að gera það bara, við þurfum stuðning. Við þurfum gjaldmiðil sem hægt að treysta til þess að geta komið. En væri ekki ráð, þú segir að það þurfi tiltekt. Ekki ráð á því, ráð að við myndum byrja þeirri tiltekt og sjá hvernig tiltekt. Þú hefur ekki þessi flokkur hinn verið við völd í fjármálaráðuneytinu í allar lífeyristímann og akkur hefur hann ekki komið því í verk? Þetta snýst ekki einn eða neitt flokk eða Víst snýst flokk. Það snýst nefnilega sérhagsmuna aðila, fjármagnseigundur á Íslandi. Með verðtryggingunni eru falsaðar leikreglur. Þeir hafa allt sitt á þurru. Tryggt. Spurningin þessi. Spurningin hvað? Hvort að tiltektin sem ráðast þarf í, sem augljóst, sem annars vegar á vinnumarkaðum, þar sem við erum að gera hlutina með öðrum móti heldur en þjóðirnar í kringum okkur og síðan í ríkisfjármálum. Ef við myndum taka til á þessu sviðum, það ekki fyrsta skrefið sem við þurfum að ráðast í? Nei, það ekki fyrsta skrefið. Það hvorki... Áður en við tökum til heima hjá okkur, þá ætlum við að fara að taka til á heimilum annarra. Það hvorki á vinnumarkaðinu í ríkisfjármálum sem vandinn er gjaldmiðill sem við getum treyst til frambúðar og við þurfum stuðning til þess. En Jón, segðu mér eitt. Þú ert margreind og þú ert gamall fjármálaráðherra. Er gjaldmiðillinn ekki endurspeglun á það hver staðan í hagkerfinu er? Og verðmætasköpunina sem þar er? Verðmætasköpunina? Af hverju fóru menn í gengisfellingar? Af hverju kom óðaverðbólgan? Var það vegna gjaldmiðilsins sjálfs? Nei, það var vegna þess hvernig menn fóru með auðlindirnar og hvernig menn fóru með ríkisfjármálin. Gjaldmiðill endurspeglar bara þau verðmæti sem að baki honum liggja. Nú hefur þjóðfélagið breyst mikið frá því sem þú ert að lýsa. Sjávarútvegur, sveiflukennt hagkerfi, gengisfellingar. EES-samningurinn hefur gert okkur kleift að skjóta öðrum stóðum undir íslenskt efnahagslíf. Þannig að það ekki svo, það hefur náðst verulegur árangur að því leyti. En ef þú segir, þetta bara eitthvað sem við eigum að gera heima fyrir, þá svarið það að þetta eitthvað sem að við ráðum ekki við einir og sér. Við þurfum stuðning. Við þurfum gjaldmiðil sem að verði þungamiðjan sem að verði alveg áræðanlegt og verði ekki misnotaður svona. Býtu við, Jón. Við fáum ekki að taka upp evruna fyrir við höfum lokið þessari tiltekt sem að Eystrasaltsríkin þurft að ráðast í. Þannig að þegar þú segir, við getum ekki gert þetta, við erum að fá ytri aðstoð. Nei, við þurfum það ekki. Við fyrst þurfum að taka til í eigin ranni, áður en við getum farið inn í þetta kerfi. Það alveg rétt hjá þér, við þurfum að taka til í eigin ranni á mjög mörgum sviðum. Og við tökum ekki upp evruna strax, það alveg augljóst mál. En það eitt, leið við erum búin að skuldbinda okkur til þess og setja okkur undir þau reglur sem til þess þarf, þá einhverja líkur á því að þetta geti tekist, eða ekki. Það mun ekki gerast annars. Hvað heldur að þjóðin segi 29. ágúst? Ef ekki hugmynd. Þú fórir ekki að spá fyrir það? Nei, sko, þetta nú ekki mjög mikilvæg, stórvægileg spurning. Viltu halda áfram viðræðum með einhvern sameiginlega hagsmuna? Spurningin og það eitt sem að mig langar til að spyrja þig út í, því að þú ert margreindur á þessu svið og þú fylgdist með aðildarviðræðunum 2009-13. Ég var að hlusta á viðtal við Albert Jónsson fyrrverandi sendiherra sem segir, ef að farið verður inn í þessar viðræður eins og núverandi ríkisstjórn heldur fram, þá eru það algjörlega einstakar viðræður í sögu Evrópusambandsins. Þannig að staðreyndin er svo að þegar menn fara inn í þetta viðræðuferli eins og gerist 2009-13, þá byrja menn að laga allt kerfið, allt stjórnkerfið að Evrópusambandinu og sjá hvort að þessi púsl falli saman. Þannig að við sko innri markaður Evrópusambandsins þungamiðjan. Við höfum verið að því 35 ár. Evrópusambandið er með það bil 100.000 síðna regluverk. Við erum svona með kannski 18 til 20.000 síður af því. Þannig að þetta eru 80.000 síður sem að myndu bætast við þann klafa. Í skýrslu Bjarnasonar segir, ef ég man rétt,
að það Evrópureglugerðir sem við höfum yfirtekið séu eitthvað upp úr 20%. 20%, já. Þannig ef að heildarregluverkið 100.000 síður, þá þetta 20.000. Já, já. Það þýðir þá það að í aðlögunarferlinu, í þessu aðildarferli. Þetta mjög mismunandi þýðingamikið og mjög mismunandi hvort þetta skiptir okkur einhverju máli, etc. Þannig að það ekki bara prósentureikningurinn einn og sér sem svarar því. En hvað myndur þú halda með reynsluboltinn og stjórnkerfinu? Að það færu margir klukkutímar og mörg stöðugildi í það að þýða og innleiða 80.000 síður að regluverki? Biblían ekki nema rétt rúmlega 1000 síður. Ég hef ekkert svar við því, en hérna ég man eftir því að sko, ef eitthvað stöðugur áróður, þá það skriffinskan í Brussel. Og í headquarters í Brussel starfandi 24.000 mann sem sagt. Mér sagt að það sé svona svipað hjá BBC, við ekki eina útvarpsstöð. Það bara höfuðstöð. Við þurfum að hæla þér fyrir það hvað þú rekur síða vel og skynsamlega með litlu mannafla. En sko, tölur þetta eitthvað svona hafa nú ekki forðað smáþjóðum eins og til dæmis Eistum, Lettum og Litáum. Það fyrsta sem að sameinaði þær þjóðir það sem þeir vildu gera til að konsolidera sitt þjóðaröryggi, sitt endurreista sjálfstæði, var að ganga í Evrópusambandið. Það voru þjóðfélög sem voru í rúst og það eru þjóðir sem að standa okkur enn í dag langt að baki þegar kemur að efnahagslegum mætti þjóðaframleiðsla mann, lífeyrissjóðakerfið okkar sem, og þú segir að unga fólk eigi ekki neitt, mesta ríkidæmi Íslendinga er lífeyrissjóðakerfið og er ekki eignastað okkar jákvæðan 2000 milljarð erlendis. Það myndi hérna batna mjög hagur þessu öryggi ef við værum aðildarríki að Evrópusambandinu. Hver staða lífeyrissjóðakerfanna eins og í Frakklandi? Eða á Ítalíu, eða á Spáni, eða í Portúgal? Mestar áhyggjur af því að hún engin í Þýskalandi en ríka ríki af því að þeir fjármagna með sköttum. Þetta lítur ekki, það blæs ekki byrlega fyrir Evrópuþjóðunum hvað þetta var. En hérna, já, okkur tókst hefur tekið sumt skynsamlega eins og til dæmis það að koma á atvinnutryggingum þótt seint væri og lífeyrissjóðakerfi sem bara kerfi sem markaðurinn sjálfur leysti á þess að stjórnvöld eina kerfið en að lífeyriskerfi sem sé okkur starfsmenn sem eru opinberir starfsmenn, það er lífeyrissjóðurinn þinn, B-deildin, gamla í LSR. En þeir eru enn líklega of margir, enga síður. Við völdum rétta leið þegar deilan stóð það hvort þetta verið gegnumstreymisjóðakerfi eða sjóðakerfi sem ávaxtaði fé en sá partur áhættusamur og hann í miklu öruggari ef við værum aðilar að Evrópusambandinu. Rétt í lokin. Það ein spurning sem að eiginlega ekki hægt að svara með óyggjandi hætti en hefur mikil áhrif á það hvort að við eigum að fara inn í það ekki. Stefnir Evrópusambandið að meiri samruna í átt að einhvers konar þjóðríki eins og menn hafa reynt með tilkomu stjórnarskrá sem að reyndar var hafnað og annað í þeim dúr. Heldur að þessar væringar á alþjóðasunum muni ekki einfaldlega leiða til þess? Já, því þið ekki að spyrja mig að þessu segja að Evrópusambandið hefur ekki getað svaraði sjálft. Stofnendurnir sagðu ever greater union, alltaf við stefnum að meiri og meiri samruna. Það markmiðið lent og ljóst. Já, markmiðið var það. Og það hins vegar svo að meðan að blómaríki þjóðríkisins stóð yfir áður en nýfjárhaldsríkju bölið fór að ríða hér húsum. Nú ertu bara að reyna að æsa mig upp. Já, áður en það var að þá gekk þetta mjög vel. Það að segja gullöld Evrópu var raunverulega tímabil eftir stríð framundir 1980. Hagvöxtur, framfarir á öllum sviðum, jöfn tekjuskipting, eignaskipting, þroska lýðræði, þetta var allt til miklu bót, það stemdi allt í rétta átt. Það var bakslag sem endaði í nýfrjálshyggju og hruni, en hérna, þegar þú spyrð framtíð Evrópu, þá hún bara pólitík, hverjir verða ofan á. Nýfrjálshyggjuöflin hafa haft of mikil áhrif á undanförnum, það þarf að breyta. Þú spyr hverjir verða ofan á? Fyrir 2 áratugum var þjóðarframleiðsla Evrópu á svipuðum stað og Bandaríkjanna, rétt undir því.
Nú hún 65% af stöðu Bandaríkjanna og stefnir að verða helmingur. Þannig að ef að spurningin svo hverju verða ofan á, þá blasir við hvers svarið Hafðu þetta sem lokarsvar fyrir þá sem að segja nei. Gott að fá því, Jón. Hver veit nema fyrir 29. ágúst, það eru all nokkri dagar það. Og kann að vera að ég kalli því hér til samtals og hvort að við hefðum jafnvel einn góðan með okkur. Það er bara. Gott að sjá þig. Takk. Góða helgi. Við þökkum fyrir þennan ágæta föstudag. Þetta hefur verið mikil maraþonreið yfir mörg og mikilvæg og áhugaður mál. Ég minna á bókaklúbb Spursmála. Þennan mánuðin erum við að taka fyrir hið ótrúlega verk John Stuart Mill, Frelsið. Já. Og við munum taka það fyrir hér á síðum blaðsins og á netinu og innan tíðar mun ég boða klúbbfélaga til samtals ásamt Dr. Hannesi Hólmsteini Geirssonasyni. Góða helgi. Þetta aldeilis.